Hayi, ngiyakuva ukuthi utengani. Aha, ungandibuta ukuthi ngitengani? Ngiqhamuka ngetinyawo ngisuka le kamdladla ndoda. Akuyanyiwa la ndleleni. Hayi babe, mane ngisho ukuthi uqhamuke ngani, yini le ufuna kuyisho? Hey, babe, ngathi tawuphuma la. Ndoda, imaterial yabhedza, imali yabhedza, yonke kuyinto yabhedza. Ngihamba ematshwaleni, ngibamba imanjiva ebantwini. Ho, ngifuna unisite. Hayi baba, ngiyabona ukuthi kumele uthathe le nto ayinabungozi. Ngiyabonga ndoda. Ya, nedi la kumele ukhethe. Le nto le, uhlaba inyoka noma yona ihlaba wena. Ah, mana kancane. Uthini? Iyanza mina. Ha, mina ngifuna kwenza wena ngifunile imoto bani. Oh, phela mina uyanibona futhi. Ngisale ngama one pack la esibuni. Hayibuye yona. Hayi baba. Okay baba. Sawuqala ngokugcabagcaba. Ya, sicabe nendlebe. Oh. Pink pink my darling, ha, wozalana my darling, wena ma. Pink pink my darling, wozalana my darling, yanibona ni-ready my darling, phuma phela phansi kombedze nimele wena. Niyakuva uyenza ngase uyabhema. Go pink pink, yikho imbobo la. Nifaka kuphi? Khuluma phela ndoda, ngijakile phela, nifuna imali la, wena ngiyangibhenzisela ngase nansinyo kwale wrong la. Yo, imadoda. Khuluma pink pink. Ye pink pink. Kasikuphi imbobo yakho, ngisafonela inyama. Imbobo niyiboni la, ningakuphi? Kumbe nabohlaba. Hey babe. Imbobo ingaphansi kwesisu. Oh, anisiboni isisu senyoka, wanya nawe man. Khuluma iqiniso man. Babe, hambisa isandla sakho ukuze sibone isiguthu. Oh, ndoda ufuna into othini inyoka? Iyakhala maye. Mina ngithanda into lekhalayo. Hey babe, asikhe emdlalweni la. Shesha ndayilanza inyoka yami. Okay ndoda, akunankinga. Oh, pinky pinky my darling, woza ndoda. Woza woza my darling.